กอบได้นักขัตฤกษ์ในขนมแกมวิธีบนจำราอันประชุนอบาสิกาอุลสมุทรให้หลุดเยมุดเกิดบนจำราอันประชุนกำรบคู่กำรบประชุนนั้นจัดสรรพบุญชนะเนื้อมาชนะเทียบให้เปรียได้สุดได้ขนมโปรแกรมได้ทายังขนมต่างออกนี้ได้เติมจิตโกนโกนตัวแซ่ใจหนึ่งใจหนึ่งกรมกรุษาแบงมวยมาแตกนี้ใจกิจฉันปริปดามเฟอร์บอนจำรานปริจุนจูโนบาสิกาอุลสมุตกรมรบปริจุนจัดสรรพบุญชนะหนึ่งดับใบอติกุศลจูนดาวสัจชาลหัดต่างออกแตงปมปีสันดานแบบแบนใจทานแต่ให้ในกรรมวิธีบนนี้คือประกอบคือในกิจฐานยังขย่มคือจากเตียนนั่นเองได้สัทธ์ในขนมพุ่งไปใหญ่มุ้ยคงเตียนปริศรสัมปุณิขันตุชาแล้วขาดไม่จำเลยประหารมาโดยไม่ในกรรมวิธีบนนี้คือประกอบคือในไงอัดเต็มดับมวยการไทยอาชาชนะประกาศชาติชาติพุทธศักราชปีวันบวชแปดร้อยสายสัพพูนเวลีมาองใบละเสียหลังจุดจมปฏิบัติชาตินมาสการปรารถนาไตรชนะประสงค์จำรานประดับประดับหนึ่งสันได้โพธิชนะเลยนั่นคือดาวเปลได้เตยสันได้ประโทติชนะเนี่ยตามบนนั่งเรียนหลุดใส่ตกมาเรตนังสวามิพรมจังบดลูกชายอกมาเลมาไลนังสวามิพรมจังบดลูกชายอกชายไปพรมจังบดลูกยีซูนงบพรมจังบดลูกชายรัตวันแทนลูกอกสาวดนังเทรีพรมจังบดแต่ออกเนี่ยนี่ไอ้สัตว์ตาเชี่ยมจ้ะดำบอลรวมแต่เนี่ยแต่เจสัจจาละฮัตช่วยหนักในแต่ออกนี่เนี่ยโมตัสสะเพกเวะเตาอริหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยโมตัสสะเพกเวะเตาอริหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยโมตัสสะเพกเวะเตาอริหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยมาถวายรัตนเตยสะยมระองสมเลตบองอังเจลีนบาสกาไปบงกรมอติดาวิจมพุกในปตรัยรัตกาสิเลกรุจักแคลดกไกรเลรัตนเตยเตเจเนี่ยดาวินในเกริยานบาสกาไปบงกรมสมสิเลจมรองจมรานการปิยอดาวปฏิบัติศาสตร์เมียนอบาอุลสมุทรเทดามกรมแต่งมาจากดามบนบนเลยดาวปฏิบัติศาสตร์แต่แบนโจรูในขนมกรรมวิธีบนนี้ในขนมเป็นนี้คือที่กรรมวิธีบนให้ท่านจำรานไปชวนจนหนึ่งมีอายุคืออายุชีวิตนั่นเองไอ้ตามโลกเนี่ยปลายโลกเรียบเรียงตกทัวดาวกูดาวการรถเล็กหนึ่งโยกมาเคยเจอการวิธีนั้นโลกสมใดทำเมียนใบเมียนอายุวัฒนาการเมียนชีวิตมหาการนั้นอนุปเตียนกรรมก็มันไม่จีโทได้บอกองจัดใจเอายังประรบไอยังนาเต้ก็ปัญญาเนี่ยแปรหลุดดอกสรองโทหนึ่งแม้ไอซ้อมเต้หนึ่งการวิธีบนได้ยังเทไอการได้ยังเทบนจำรานประชวนนี้ก็มันเป็นบานในทะยังประชังต่อแวร์ชิมวยหนึ่งการได้ลิขิตอายุชีวิตยืนนุกเตะเวทกรรมคือประทับอำเภอชีวิตสั้นชีวิตกุศลวิไอประพฤติในขนมสมัยติดแถได้โปรยังดันคนดำไหลบนกุศลได้อบธรรมชีวิตยืนอรุณเนรได้ยืนรุณเนรสัปในเมียนอายุชีวิตนั้นก็ได้สาบนได้มันตันออกบนได้อ่อยรัวไอ้ได้ยืนเทอบันไทยครั้งไหนนี้ก็
chỉ bọn bộ quần thai mà dụ phong đáy bởi xanh bạc bọn nâng miên ọc cả ao dịch tịch thạ thơ mà về tình dịch cam nè dịch tịch thạ thơ mà về tình dịch cam nâng ai bọn nâng ai miên ọc cả chui ốc bạc thơ mà dụ chỉ vật đơn bằng to tiết bàn đáy bởi xanh bạc bọn nước vì chỉ tịch thạ thơ mà về tình dịch cam rồi ai tầm bay chui ốc bạc thơ mà dụ chỉ vật đơn bàn khắc tiết tại vì mình bật cặp từ chi rồi chuyện cá bôn nâng cầm miên hôm nay thà nâng oi khó tại vì ai miên cam mẹ ná để cho một cặp ở đây chỉ ôp bật hiện cả cam này apple sol chẳng tới bôn để dân phơi mây mây nâng ở miên ở cặp cho luôn mà oi khó tại bôn nâng ở chào dân tới rong xem oi khó được phơi nè tiệt mình khen bởi tục chỉ dân bạn phịch bọn của sao hay cả đói tại bọn của sao mình phịch dương về ắt phịch sạt lô cái bọn của sao nè sân bay sạt lô nâng tư chia mình cha được thể chụp chưa bọn chưa ba hay cả đói còn nữ tại bọn nâng tam chưa ôp bạch thâm chỉ nít chưa cao rồi hốt ở hôm nay sẽ bọc luôn nè đôi chân mình đục là mình chưa bạc mình chưa bon đại dạng nát có bàn tay bây giờ tay để chìa nó thập thơ tiền thập miên sĩ đây sừng cướp đàn nhiệt chẳng thức bon được sao nó nơi tay tam chui ấy quạt nâng sập sẽ đây xuôi sẽ đây không còn cướp xa là bỏ quạt sừng bay để chìa đấy quạt miên bị chà để thẹt có ở chưa bạc bon đại dạng nát tay bây giờ tay để chìa nó quạt thập bàn thơ nè bon nâng đâm quân sạt lộ cũng chẳng nát lọ nè mà nô dưỡng ai thà chạy đăng quân nhà đất tây nơi về để nhà đất tây nó nơi phơi lọ nè nhà nè thọ chui dưỡng dưỡng đăng quân son quân kế nơi về để kế nơi phơi lọ về để kế tập lọ tôi phơi ạt rõ với dưỡng lên top lên son xịt đầy lọ dưỡng ai thà năng thà chất dưỡng mình đăng xịt đầy lọ rồi bỏ kế đòi con tự tư chất nâng ngầm phơi rồi bỏ kế nè đôi chỉ thọ ở xa xa đội lục dây xây là vật tây ấy quạt miên xa cũng bay xa đọc ấy chẳng tới nhưng trên cửa rốt cao thay quạt thay trên đẹp miên xa lô đẹp ngày nam mối quạt trời ạc của xa năm tới quạt sụp khăn xa lấy chẳng tới dân toát chất lên cửa rốt lên rộp an quạt nó đầm một đôi khi nếu nó vừa miên ca toát chất ca thân năng từ nâng ẩm phờ rồi có thơn có son bu hay chân tới về để lục sụp bu hay chân tới có mình bình chặt thì nè ấy có kích chân nhầm phi nè đâu ai bên tay chân bua bon cửa sau nhà điểm để dân ban co sang ban sụn xong đòi tiền cái đây đòi sờ cái đây đòi phe bên kia cái đấy về nè mui dân bên tịch thệ khâu ấy dạng nè cả đây nè nơi tại miền ở cạnh ao hồ ở dân bàn sọc sập bài trăm đời dân mình bàn đang thành đấng chịu hoa rồi bọt bồn chỉ việc bọt dân để dân bàn sọc sập bài bàn ruột nơi đo lại lấy nè đôi này bồn cửa sờ dân công kích để thôi vừa bồn bồn mình chui sọc chỉ để lụ tự hạt nè chỉ đam rư cỏ chua bật tiền nơi thì dân tại đây ấy khắc khắc coi dân thắng thuộc bọn để dịch này để dịch đáp bọn nó ở chùi kịch chẳng chừng cả có bàn tay dân xua thật sấy để ao dân luôn nè bao mình bọn tới ta sấy ao dân luôn để dân miền này dụng chỉ vật đò ra ngày nay dân miền nằm nay ấy đầm bay chặt chay chỉ vật dân ở luôn dân xua cả lại năng mở rứ có bẹt chưa mà chay nè nè ao dân luôn nè bao mình bọn tới được nè được bạch đường để trâu lột còn trạc chiêm ơi đào sọc xa rạp biên ca dây dàng ná ca bạp bạch tư này bạch đường nó về ạc miên xây tư chui cho bạch trâu tìm phi bôn cửa xoá để bạn co sang màu nâng thế thì thôi ở miên chi cho rột sọc xa rạp biên ca ở dương ruốc nè ây bảo ạc bôn hơi kèm bạch đường tầm ạp lết xa bạch ạc miên ẩm nay ấy thầy dân chọn ruột
đó ngày sai khăn sai ấy tiệt ban đấy tôi sập ngày nắng cứ tôi được sập ai được nghe tôi ban chỉ bồn đi và ông trung tra sẩn đây chỉ mùi nên bị khọ chẳng lại tham mà đều bị khọ chẳng lại nẹt chẳng lại công khai bồn pro bồn nằm một nơi xì đầy sọc à vậy nè để dân chọn ban đại chỉ à rom cu chỉ ti bạch na tam bồng non để dân bạch na nút cái thứ hai là bọn ấy mà chết xâm rạch ở dân bàn ưu tế kết thị vô liệp sự cả rạc kê chứ mô mà nó không nông lô kê bạch nà nè nhìn dẫu kê bạch nà nè phần ta miền bàn đôi khơi nè tiền chùm nét đăng tiền ca vô đăng mình chẳng bạch tế ấy thế đời nếu không bạch thô buộc đôi khơi có mình bán chết đôi khơi bất bao để sẵn chơi để liên thua đôi khi có ắt chơi đôi khi anh nó việc tiện tô mà bị bồn máu nữa nẹt khăn mà riêng chỉ môi khi nó sờ la chỉ môi khi nó cứ khai chỉ sắc sẽ bong kế chỉ cứ bằng riêng sắc nọc nòng thẹn nằng ấy cái pin nẹt nô vật na chọn bàn chân chẳng đai chọn bàn vô đằng chẳng đai việc tàu ắt rồi việc khai phu giặt tay tạ để chỉ bồn của sờ nè đi cứ chỉ đặt bật bật hay để vì chỉ cả thợ sửa xong thì buồn màu rồi giờ buồn đằng cả chỉ mình đố admin tổ số ban và anh bật rung prea thì tệ na đầm bay xong bằng nhà ở ban chặt là ở ban bờ xa cầu tem tìm bờ cam để giờ ban phơi nữa thế và miền nẹp bằng cả lấy ở nẹp cả chặt đằng xa nẹp cả là ngốn cứ nẹp bằng cả đằng ạ vô thì thua mình biết rung về vì thế là thua thế nè tại tam phân về ẩn miên đàn na bằng cá khâu tam phí cọ so là cam nừng ba bảy cam đài chia chuyện là cả cam mà phải cháy nhang bị bạc cả bảy sản thi ở sản lộc cao nục tề nè đời chỉ sập này riêng mình pin chặt đầu miên cho ra nè đời tiệt sầm đây nhà đất tây đời ca khơi như ruột mình lọ đời ca thung khăn mình lọ đời ca đâm ruột chết mình lọ thoát tháp bẹ mân lọ nên sầm ra sầm ran từ miền sập thiệt chư chập chập ấy riêng cai rước câu việc ban nó sẽ lấy sư lại rằng nè miền là nam mà bậc cao đại dương ấy miền dương người nam lợi miền israel lợi khôn anh bất bậc cao nữa nè cai tiền vì bon của sáu được cái thằng khoác bon ấy trong cái chiêm mình đâu cầm sọt được cái tờ ban chỉ dương ở miền cả quay rực quay riêng ấy chỉ mùi đường nẹt ở tây đời bà cà ná đòi vô khuôn ấy thay chỉ nẹt ở xá hay mơ nghi nẹt ở tây nữa thế nè chừng cáo dân click luôn dừng rốt rộp xong bát ban dừng riêng chết đăng huy chia vật thợ này ca sở vấn đời dân click luôn thật à rồi bọc ban tầng ơ nắng mùi chùm này thống cứ bôn là tây tạ màu để ai xem ra tôi chưa phải cho ba triệu bon đấy việc tiện tuông là bon pì ra từ bon pì về ngày muối bon đầu về chật mùi để thả bon về ngày cứ bon để ban sinh xong việc tay để chật màu nè ai để bon nồng về chết cứ chật bon đã sinh xong tăng thì tôi mà để trả giá cả và phải sạch sẽ liên sâu của rốt bị này cơ rốt thần bôn mê mẹ đa mẹ đa cứ chỉ riêng bôn cửa sau phải chăm chỉ vết bạch chữ bôn này cuộc xong nâng bôn ở tây tạ đại chỉ phu màu cả khát khom prang prang đại chỉ bôn bạch chữ bôn này có xâm rạch ơi tôi chỉ phó chỉ phai chỉ phá đôi chỉ cọp ở rốt phải chết đà à sợi nâng phu là ồ mối à sợi nâng ca thai tông bạch chữ bôn đà mà chắc này tầm nam nước vô tự đam chồng đây là ó thay là sao lại ban là ó chỉ biết dân cột khe tầng ó có ở say cả ta vì giang môi cứ vui ở tây tạ là ó hơi nắng phải vô ba triệu bắn chặt chay chỉ biết trầm trừ nói chỉ biết nắng chưa thể đắp tới nước nông phơi trừ bà thà này trọc sầm bát tới của rồi trọc sầm bát ban chân tới hay bà thà ca sắc xa tới của sled liên viên quay chân tới viên và cọp đời sầm bát pi nâng giang sầm khăn anh ấy mình để dây đo cái tệ sầm bát rồi có ca là sầm bát thế để dây tệ
sầm bát để ban mau đòi bon là cây tắc nâng phải vô cái sầm bát ba triệu bon nâng đôi chị phải chơi chẳng ấy mình ai crop sợi hay vô tự đâm đông chẳng bay tới thế hay miên crop hay khoác ca thay đã xả vô tự đặt chào nơi nâng tì viên đây mình là ô rồi có ọt chi chiết mình sao tức tôi nâng đọc ọt là ô dần nát của mình ác sừng khâm tay từ lớp bóng ở tay tại hay dân ọt cầm răng răng thế đôi crop vui được như thế này mình bên ăn thay bật thua khi mà bạch sạch đó dù dấu chơi ai đê chăm bật thua nó bạch sạch bạch riêng chơi bàn thế nhìn không dùng bay dương chlát dương phục cây kích ấy dàng na cả đó rồi tại khoa ca sau tức đại chi đừng bắt chữa bón đời ca sẽ đáp được thua đời ca sạch xa điên sâu đấy với ban chùm đấy chân mau vì nè nên bây giờ ở ban ba thì chia ba ấy đừng bay từ tua vô nó phiền phiền vào đây rồi bón xa vào đó ấy sống ta chùm đấy đăng về chùa mau tam nè tại thay chỉ xa vạ rồi bón phải xả ma xả phốt nó xa vạ nó cứ thay nè sẽ đáp nó hay nè xa vợ cảm và tận nhận sẽ đáp nhận phơi tam nhận phật tử bát tam và ông ấy phật tử bát tam bán với tôi để sẽ đáp với tôi để sắp xếp để chia phải vô ba triệu bòn phải vô ba triệu bòn nó sầm khăn à vì thế dân khơi tầm nào chỉ vật giới cứ nhận chẳng nhận nhận khơi nhận chẳng bây nhận nhận cột này đại cột rục Phật sa sơn rồi này nhận nhận chọn ở chết thua đấy nhé chẳng ọt chết thua đấy ọt chẳng là ọt chết nâng tế nâng hề tại chóng nâng chẳng là chết tại là chết nâng viêm pro mau sau khi em nâng nâng dân khơi nha dân khom hay việc khoạc bùi ở tay tạ hãy cho nẹ khai mê cổ kỳ sạp tôi chăm lúc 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 hãy khi em nói chinh được chìa mà kháng chô được chìa mà kháng chô vì mà kháng tôi mà kháng xuống đây được chóp chóp đài nè ê bán xa thụ còn xua máy lục sầm đánh tham ích tôi xua lâu trừ tôi lục nè sầm đánh mà lục lần anh đang dân khơi nhà tầm nào chỉ vật dân khơi tôi phải từ chẳng nè bạn chỉ dân từ sầm sầm phu mày đôi chỉ kịp phơi sài chẳng bạn phơi máu phu về ọt lọ sâu ọt lọ lê sâu cả hôm kha tư sâu nguồn kha tư sâu sài kha tư phơi bạn máu bớt chỉ mình lọ thì chúng đầm bay ở bàn cuối sau nắng về sập lõ cái trâu kẻ rớt rớt vô cùi sập và thà sau cả hóm cứ cả hóm tầng ót chân tới và thà cùi y e cùi sau sả lây có cái đạn ở về sập lõ chân tới đó thì cái ao phơi màu vĩnh cứ về smell lõ nè ta chặt chay tầm nào chỉ vật dương đầm bay cầm pin bon cửa sau nắng đôi khen chân rồi dân miền bàn ru hay to từ tiệt du của mẹ từ thế nó nhiều một ấy phải chặt sập cầm buồn ấy nên chẳng ấy miền ấy chỉ ấy sợ ra đại trường nên có nhiều sẽ đạp còn cọp dương đấy đại trường nên sẽ đạp đấy thật còn mọi vị nhiều ba đấy vì họ sẽ đạp đấy hả họ sẽ đạp tôi để sao chỉ riêng cho để ta hoàn tệ hạt hạ ba tia anasava phải ông sầm đài nè bây giờ chạ ba là thế lục sầm đài thà à, mà hạ ba là thà ở vệ giờ vệ này bọc cô chẳng chia ở vệ giờ vệ mình sẽ đáp bằng con nè để phải ôn lòng vo thà so mấy bon lâu tiền sân tây cầm toàn ai tập bu ai chăm chắc chăm chắc chăm bậc bậc thô chăm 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 bật bật thôi chăm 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 tự bu dân đâu tiền từ tiền ấy thầm ra chân tử anh đã cầm nết chân tu tới để chia khai nó kêu tập bản năng đây bài không ấy về sắc xa riêng sâu đa bật thôi ấy chăm chăm nè đo để cha đôi nhôm mốt nó bản đẳng nè ấy cha chân nó sẽ đạp giờ mày sẽ đạp thôi về cha nó bây giờ mày vì lọ đôi sẽ đạp về không đấy nè ban chăm lọ đôi sẽ đạp về không đấy à thế mấy con mà nuốt cục nếu sao thì nên cầm định chân nó mà chưa thể cất mơ ở thế đó lương sanh vật thối nó ta chăm cha sẵn nên mình đang phải bê cha nó bị giam ở đằng luôn này
nâng cu miên xa ở đây lắm tăng tay tỉ miên quay để ai snap ban dụ mà phây xam sai sập ấy nâng miên tổ tọa khỏi ấy còn tài snap bật thô chùm ra ơn bằng nhà sọ chùm ra ơn ca vô đăng nông mông côn sở đây xưa sở đây một đạc nông rung vông krom kru xa chỉ thô ập rôm hơi miên thô ập rôm hơi nông krom kru xa nâng vì miên sập hiếp sọc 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 thì chuyện còn để cầm môi vô nông mông côn sở đây xưa sở đây một đạc nông krom kru xa mình vô hay là nực hơi là rừng sạp thuốc cứ chăm để chăm hay bật tiếng chê chê phơi bị khmê như chân ta đạc bạc lô phơi bọn đạc bạc chỉ từ cái ai chẳng ai còn người ta nực đo rừng sạp thuốc nó cứ nực đo chạc nâng tầm mò nè nó bạc chân là hơi tới thật là chạc nó về bỏ bạc chân chạc nó về bỏ bạc sạp về bỏ bạc vô lắm nè anh mến bạc để xa thật chạc chụp sạp với chạc nó rất là khom hay còn bởi ta không nộp nông sạch thiếp đai lùm bạc không nộp nông sạch thiếp đai mình nghe chọn chạm bàn nâng chẳng mà nó cổ rục này nâng chỉ bị xác nó sạch rục mai dương nâng bốn tiên ấy ấy nâng cứ kì dục chạch rục đại đó là bê chá nó Sri Lanka ở đây nhìn em nó Sri Lanka cứ khmê sạch sạch là cái sạch xa bụt sạch nè riêng rồi ngày sau ngày ở tịch này là đình chăng tới về chấm nách che đâm nắng về trôi tại ở bên chừng rai ấy phỏng nè đại lai ấy thì dưỡng căn Phật sát na đôi kề đại miên cầm đất hạ đo để chăm để chạm bàn đạp được thô chăm để chạm bàn sa ma tiền sa lợi chia đa ấm nhá anh đang chỉ ca cực khó hay anh đang mình khó ấy vì cầm đất nè khá là việc mấy bạch khom ấy rồi sọp thầm bát chăm chắc cầu nóng chăm từ rồi trọp nè ấy rồi ấy chắc hai ấy tục từ khuôn mình bán cái phơ sâu phơ sài tương tương về để cái nơi miền vây mấy ấy nó đào lên xa nó chăm chắc chăm phơ nè đào lên chắc tới với miền xuống ấy bán lo đôi kế về ở thề tại bởi cái khom tăng việc mấy chăm tới đòi sáng cứ đòi chắc sẽ nộp khuôn vì mình từng ốc ấy, bởi khoa bốn của mình sẽ nộp chẳng đa dân nam mình chẳng đa chết đăng và thua nấy cỡ đôi khi ở đây nhìn ổn bởi tình xong tăng thì vây nơi ban vây nơi ban cứ lo nha mà dục mặt ngay mà phê buôn mà ông dương chẳng đa tới cả lát mà ông sẽ đạp bởi thua bị ọp rung dương ai miên cực tay ọp rung đo con chàng bởi sợi là bởi dương nơi không cầm nít đã lọ lọ an sẽ phơi lọ lọ bây giờ bọn nhà phải cứ bọn cọp tục nơi không sẽ phơi rứa còn nơi không tham ở tây sơn nè giờ mình ban khai chỉ nhà phải chạy dần nè còn để dân ba tự chiết rứa còn ba này mơ sẽ phơi khắc khắc đo phê về lia vì mơ tu rồi tu chỉ ra bởi thật lập mơ phì rương, dân mơ tầm mà rương tới tục mà mong để xâm rạp to phía nâng mơ sập hơ thô khăn tử bán ôi tầy chết bán nhìn nhóm cục nê cục tế nhìn nà cả đó ôi tầy chết công tầy bán nê ở đây bán mà thả bán mơ phì bán mơ phì lư xua to phía tư tốt đẳng miên phê to phía tư tốt ấy chứ phía thô mới cùng rôm to khăn tế vô lạ là vô chấm đã mong thua mong tôi rồi tôi mình là vô anh đứng ở đây dân ở miền chăn tè ấy đầm bay vô đăng nước nông rương phải cột sạt nè ấy sao ở trường cá dân cơ thể cột sạt nè nó rương xây nhưng tới sầm rập nè là vô là vui sầm rập nè chặt ngọc nè chật ngọc ấy nó thế để cực tôi vô làm chẳng nữa nè đòi chia rán cứ vô làm chẳng vô thật thua cột sạt nè nó cứ sầm rập nè chật ngọc nè ọt càng gì ấy Phật sát na Phật ông sầm đại ở dân chưa từ lời ấy chưa từ lời cam phò việc là cam phò nó cứ càng nghĩa nó lát tập phò này càng nghĩa mẹ tôi sát na đời tây ở chưa từ lời phật chưa mà cha ấy nơi na nơi thế Phật sát na cứ ai ta thay chỉ sát na càng nghĩa chẳng có bạn rồi mẹ đa tam Phật sát na đấy chưa chỗ mình bàn thế rồi sự bay bị khó xa mình ấy nắng sân tràn mình ban
lên tràn mình bán tầm nay tràn mình bán từ tới tại ô sa chỉ riêng không cái càng nghĩa đại bậc tới nơi không càng pro thể bát bát hồ đời ai ra chẳng ai ra bát chẳng buồn năng được nên và đại âm là chỉ bột bò để sát là ó từ tay tay chỉ nè đạp là ó bột bò để sát phải thà nè ông coi chung bên bột bột nát nhận nhầm chạy phải bột bò để sát bò để sát và lại nó phải để chung bên nè để đâu chung bên bột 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 hồ bột sóng nè đâu ấy mới tập bột bò để sát bột là xa sẩn đực bột là xa sẩn đực dân thuê cây càng như vậy dân về bị sát sanh dân chỉ Phật sa sanh lực từ nẻ bậc cao đòi phiền tuôn miên phiền bậc đại đạo Phật cái hai thà Phật sa sanh lực Phật sa sanh nị cả bị cả bị chay nó ra thà bậc cao đau nẻ đại bậc cao đòi phiền tuôn miên phiền bậc đại đạo Phật cái hai thà Phật sa sanh lực rứa cả Phật bò để sát năng ai cho bây giờ đời tra ơn khné chết trăm đợt phơi tiền mà đo mà cao để ắt miên phịa phịa và đại rồi bao vợ ông chết miên mua thật bột sa sơn đất rư bột bò để sạt giang vậy mình chăm bách đo để pro để bát đó xong bách để mua hai mình trai phong xong bách để mua thật bột sa sơn đất nó mình ban đòi bật để miên mua cái thằng cái ở nó để dân ở ban sa bật thôi ở ban sạt sa bật thôi vô phịa rư miên phịa và đại rồi bao vợ ông nó mới chỉ có tại ở trong sa đấy nông chỉ vậy nữa mình chẳng bay đâu để xây ban bây giờ xây vì sao này đi xong bay tại mua hai chỉ Phật bò để sạt đang co mình ban đòi pin lên nè xong bay tại mua thật Phật sa sơn đất nấng co mình ban mua tam ca hai nè hai ban để sự thiệt vật nấng cứ bị ắt ban cứ bị ắt ban bỏ cọp để tiện tuôn miên bỏ ông nè được nên xong ở Phật bò để sạt mình chẳng bỏ xây nấng vô đăng được nông đường về sao này đi ai căn bậc sát na đi, căn này bây giờ phải biết thật căn bậc Phật sát na phải thật căn này, nhìn không? Biết thật căn Phật sát na phải thật mấy, nhìn không? Căn sát na ấy rồi này, căn bậc Phật sát na, biết thật căn bậc Phật sát na phải thật mấy, phải thật căn vô nơi biết tu miên biên bậc đại rồi bỏ Phật, nâng tới chúng ta căn bậc Phật sát na. Bột thẻ nâng sát sản ạ. Sát sản ạ nâng phải đặt biệt riêng vào đây. Bột thẻ sát sát sản ạ. Rưu sát sản ạ nâng ấy cứ biệt riêng vào đây rồi bó. Bột bột ấy cánh chỉ bị sát mà giờ. Bột thẻ cánh bột sát sản ạ cứ cánh biệt riêng vào đây rồi bó bó bó. Hãy bây giờ ngọt đạp vào thôi chê. Biệt riêng vào đây bó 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 ấy tặng tích bó. Ấy nâng cánh để chmô. Nè. Bột sát sản ạ cứ nếu lỡ bây giờ tuôn miên bình bật áo rồi bỏ ông nẹ nam miên thuốc nông sạch ảnh chất nếu nụ ấy xong cú chmô thai chìa nẹ căn bột sạch nè nè nếu còn tay chìa cao rầm lịch đại tương xa ở đây khác cùng ơi dương tục đại bật thô nâng thay xâm rạp tầy na ở đây nốt chỉ vết ra ngay rồi bỏ dương nâng cứ mến chìa miên xả rạ xâm khen ấy nông ca tựa tuôn nâng bật sạch nè đi dương con để xoay vô bản đấy nhìn ông xoay vô thả dương khai ấy dương ra thay dương khai ấy khai snap nè lại tiền lại tiền khai bạc hay khai ấy tiền khai cò khai ấy tiền khai chữ khai ấy tiền khai ta về từ miền tây khai ấy tiền khai bớt hàng ta ham